Ya Habibi ya Muhammad. Al-Fatihah. Syarat dan dajjal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Radina billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariyadatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrari fid daraini amin. Ma'rifat kepada Allah subhanahu wa ta'ala, mengenal nama Allah subhanahu wa ta'ala Al-Qadiru dan Al-Muqtadir. Al-Qadir dan Al-Muqtadir adalah nama Allah subhanahu wa ta'ala yang ke-69 dan yang ke-70. Qadir dan Al-Muqtadir. Al-Qadir artinya nang maha kuasa, dan Al-Muqtadir artinya nang lebih bersangatan maha kuasa. Adapun pengertian kuasa di sini, dialah Tuhan yang kuasa menciptakan tiap-tiap yang mungkin atau yang harus. Jadi mungkin itu sama dengan harus. Nah, yang bisa ada dan bisa tidak ada. Bisa ada, bisa kada ada pula. Nah, bukan nang wajib dan bukan nang mustahil. Bersendiri dia pada ciptaannya dan tidak membutuhkan orang lain, dan apabila dia berkehendak maka dia perbuat, jika tidak dia perbuat. Setelah kita beriman bahwa Allah subhanahu wa ta'ala berkuasa, bisa berbuat apa yang dia kehendaki tanpa ada yang menghalangi, keimanan itu menuntut kita untuk berkuasa dengan menguasai atau mengalahkan nafsu yang mengajak kepada kejahatan. Apabila kita sudah mampu menguasai, berarti kita nang berkuasa dan tidak diperbudak oleh nafsu. Nafsu ada yang dinamakan nafsu mutmainnah, nafsu nang tenang yang selalu menghadap Allah subhanahu wa ta'ala.
Inilah nafsu nang paling baik. Nafsu ngarannya mutmainnah. Ada juga nafsu lawamah. Lawamah yaitu nafsu nang mencela diri apabila diri berbuat jahat. Nah, menurut sebagian ulama itu juga sudah baik. Nah, ngaran ini menurut sebagian ulama itu sudah juga juga sudah baik. Artinya nafsu lawamah ini bagus sudah. Nah, dan yang terakhir adalah nafsu ammarah. Nafsu nang selalu mengajak berbuat jahat. Inilah yang diperintahkan kita untuk menguasainya. Jika kita benar-benar beriman dengan nama Allah Subhanahu wa taala Al-Qadir dan Al-Muqtadir, kita bisa menguasainya. Al-Imam Ghazali mengatakan, jika kita ingin menguasai nafsu ammarah kita, mesti memeranginya dengan latihan yang sungguh-sungguh. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillah azza wa jalla. Orang yang berjihad itu yaitu orang yang berjihad melawan nafsunya dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengetahui nafsu ammarah agar bisa memeranginya, yaitu apabila keinginan kita selalu mengarah kepada kejahatan, mata selalu ingin melihat nang haram, tangan selalu ingin menyentuh nang haram, kaki ingin melangkah kepada tujuan nang haram, menahan keinginan hati nang menggerakkan anggota kepada nang dilarang semata-mata taat kepada Allah, itulah namanya jihad. Dan inilah sebenarnya orang nang mujahidin. Dan jihad yang paling utama nang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila nafsu kita mampu berjihad terhadap nafsu ammarah, maka orang kafir akan lemah dengan sendirinya. Orang kafir makmur dan kaya disebabkan kita tidak mampu memerangi nafsu ammarah. Kemudian apabila kita mampu mengendalikan diri dari meloloskan keinginan nafsu ammarah, maka kita telah berkuasa. Selanjutnya kita ingin agar nafsu kita dipanggil menjadi nafsu mutmainnah, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan ridha dan diridhai. Masuklah pada hamba-hambaku dan masuklah ke dalam syurgaku. Untuk mendapatkan nafsu mutmainnah, kita juga perlu latihan nang sungguh-sungguh. Dan ada 4 macam yang mesti kita kerjakan. Pertama, mengurangi makan. Nah, ini nang kawahnyar menundukkan nafsu. Nah, makanya malam Rebu tadi kita kajian di ngaji kitab Risalah Qusairiyah, itu di sana ada bab menahan lapar. Jadi kalau orang tuh makan sehari sekali, nah, itu makannya orang sedikit. Kalau kita makannya sekali 2 kali sehari, itu makannya orang mukmin. Kalau kita tuh makannya 3 kali sehari, maka diumpamakan di dalam kajian itu tersebut nang kayak kita maulahkan tempat makanan untuk binatang. Jadi pemahamannya lawan di kita tuh. Kalau bahasa orang makan 3 kali sehari itu orang nang hendak penggemukan, ya tuh. Ya.
ya kah? Nah itu anak penggemukan. Maka hati-hati juga jangan berburu lah. Banyak salah satu berpuluh macam penyakit hati, salah satunya adalah merasa aman dari istidrat Allah. Kita kada boleh merasa aman dari nikmat-nikmat yang dilanjur oleh Tuhan, yang diberi oleh Tuhan. Contoh, rumah kita kena, kendaraan ada, gawian nyaman, makanan nyaman, pakaian bagus, pentingnya gak ada susah lalu hidupnya. Hati-hati di sini, bisa aja ini istidrat dalam di kita, bisa aja ini lanjuran dalam di kita. Dia kayak sapi juga di sini. Sapi ini tuh bakoreng kadada lah, dihinggapi lalat aja kadada, betahi di awak kadada, diulahkan rumahnya pulang lah, gedugannya diulahkan. Nah, begitu diulahkan gedugannya dinapai pulang di kalambui, supaya jangan diikuti nyamuk. Makannya disumpali behimat, makan apa? Makan rumput, makan tahu, ampas tahu, nyaman tuh bang. Nah, bahkan tadi lalat itu kada hinggap di awak, dimandi, dinyamani. Nah, tapi ingat pas musim korbanan sakalinya segan penggemukan warak nih kalu-kalu nangka itu jadi kayu kalaya sapi sapi malam pala makan pendagingan habis ya. Artinya kita jangan terlena dengan nang sarabai nyaman ini. Bisa aja ini adalah istidrat dari Allah Subhanahu wa ta'ala, ujian dari Tuhan dalam diri kita. Jangan merasa aman kita nih, rasa nyaman sudah, bahwa ini hasil buah ibadahku sakuat. Jangan. Nah, hasil napa selama ini taat Allah. Jangan. Bisa aja ini kalau kadang membuat takwa kita kepada Allah keadaan kayak ini berbahaya. Kalau nak kayak sapi panggemukan tadi, ujung-ujungnya jadi disumbalik. Hakon nang kayak sapi alas kalau, tapi segan beranakannya aja. Mbahnya hidup di hutan, makanan, bakal lampu kadada, berumah kadada, hujan kehujanan, panas kepanasan, ada apa-apa nang kayak ini. Tapi kada sepacang deh, digantal lah, dan ini pacang disumbalik. Nah bisa aja ini jadi istidrat. Nah ini salah satu penyakit hati juga, merasa aman dari istidrat nikmat yang Allah berikan lawan di kita. Hati-hati bisa aja itu ujian. Jadi kurangi makan nih. Nah jadi salah satu nih untuk mendapatkan menghasilkan ujar kita nafsul mutmainnah tuh lawan di kita ada latihannya nang sungguh-sungguh. Nah pertama mengurangi makan. Makanya makanan Nabi itu kan ujar Nabi atyabut ta'am lah ahabut ta'am tuh sayyidut ta'am Allahmu. Penghulunya makanan itu ujar Nabi, penghulu makan dunia akhirat itu adalah daging. Nah dan orang nang makan daging itu pandangarannya jernih, kuat pandangarannya. Orang nang makan daging neta. Andai jadi Nabi, aku meminta lawan Allah. Aku minta nih lawan Allah untuk makan daging tiap hari, niscaya Allah berikan itu semua. Tapi Nabi kadang minta itu. Nabi kan bahanu sempat nang Fatimah mengantari makanan ini hari ketiga Abah Hikam Fatimahan mendapatkan makanan. Artinya 3 hari Rasulullah itu lapar. Bukan Nabi kada mampu untuk memenuhi kebutuhan hidup kada. Nah, tetapi Nabi memang mendidik nafsu agar nafsu ini kada menjadi raja di dalam diri kita. Tapi kita mengendalikan nafsu. Nah jadi hendak mendapatkan nafsu mutmainnah
mesti mengurangi makan. Kada kawa kada nih mun minum pang guru tasarah sita maksa apa kan minum. Nah makanya ada seorang solihin tuh Sandra, seorang solihin lah datang, orang ini saleh sudah dianggap saleh, terus ahli sufi sudah, datang wadah gurunya bahabat. Ulun udah sudah seminggu kada makan, seminggu sudah kada makan, bahabar lawan paguruannya. Ujar gurunya, menangka itu belum lagi sufinya orang fakir, belum lagi lafarnya orang sufi nang fakir itu belum. Ikam dulu ke pasar jual baju ikam, itu bertahan di pulang lapar berhari-hari, hanya ikam disebut sebagai seorang lafarnya sufi nang fakir. Makanya orang-orang bahari ini tuh lah, yakinnya tuh dengan bahwasanya bukan makanan nang menghidupkan tuh, bukan makanan. Ada nang kada makan 10 hari, ada nang kada makan 20 hari, ada nang kada makan 30 hari, ada nang kada makan 40 hari, ada nang kada makan 50 hari, ada nang kada makan sampai 100 hari. Nah ilmu nang kayak ini nang cocok kita kaji, jadi kada mengalihi lawan bini. Nggak kada masak kami ini. Nah, amun ilmu nang kayak ini banyak bisi tabungan. Mengapa? Kada dan dimakan nih bapak, kada lapar, lawan kada enak makan. Ayo, kada tak kumpul duit. Makan kada kepingin makan. Namun ilmu nang kayak ilmu makan, ilmu memakan, ini buatan. Mun mau makan papaci, mau makan gelas nang kayak ini rugi. Lu sebaka kaji ilmu memakan gelas, memakan ini cakanya makan gelas sebuting keluar dua. Nah ini tuh berujung ayo gawi ilmu ini. Mun pacang makan gelas habis gelasnya mbak, ada pak. Nang dicari itu bagus munnya hendak beka kaji ilmu tuh, ilmu mengaji tahan lapar. Jadi mun hendak nafsu ni mutmainnah mesti mengurangi makan. Bukan kada makan, kurangi makan, apalagi sudah kawa. Nah itu karamat nang nampak sudah lawan seseorang. Mun orang tuh sudah diberi oleh Allah tahan kada makanan sampai 100 hari itu di mana kawali kita memikirkan. Kita jangankan 4 hari, sehari aja pok kudang-kudang lima tak na aja kabur panjang nak tapi makan mie aja lah, jadi sama aja jadi tak itu muasa mutih telah. Maka muasa mutih ini bilang 40 hari sada bau putih, banyu putih aja, indra nasi putih aja. Baik itu pak ada boleh bewak itu tak ada bewak, binya bewak ada putih nggak adanya. Nasi putih kada boleh kicap, nasi putih, banyu putih lawan uyah. Bukaannya tuh pisang aja 40 hari munnya tuntung ini terbuka tuh insyaallah terbuka hazanah dunia ini terbuka. Paling nggak ada seminggu lah dulu melatih supaya mutmainnah nih orang makan kalau lah nyeputih beratahan. Nang kedua mengurangi tidur. Nah saya juga ada kekuatan nang juga nih guring nih dikurangi. Nah iya mending ini maka apa ada kota antak ngaruh kayaknya nyaman aja sih kita tasandar aja itu guring apalagi tarabah mengurangi tidur. Nang ketiga mengurangi pandir. Nah mengurangi pandir ini kada kawa mun kada bakal luat. Nah amun nih kada bakal luat kada kawa mengurangi pandir, mesti bakal luat.
Makanya Nabi itu mulai Nabi itu bakhalwat, asing daripada bergabung manusia, ngurangi pandir. Kayak apa guru aja tugas sebagai pengacara. Pengangguran banyak acara ini kan mau sudah orang kada kau kada pandir kalau deh. Artinya di luar dari ranah pekerjaan bersunyi aja di rumah, bakhalwat aja. Sini lanjut belum? Belum. Yang keempat, menyandang gangguan orang lain. Nah, bahasa Arabnya hilim. Iya. Sabar, kada marah, ya kalah hilim ngarannya. Mun hilim kita pakai aja Pak, cuma praktiknya ini praktiknya ini. Bari guru lah, baguru tu sama pun. Waktu baca maulid, mbah anu nih mbah. Bari kan pengajian, mbah asar. Nah mbah itu maghrib baca maulid. Maulid sidin biasanya maulid azab kalau mbak ada maghrib tuh. Pas waktu isya ini sampai sidin baca maulid, ada nong berdiri ajan. Allahu Akbar. Maka sidin baca maulid. Berarti ini kan menyupani loh sidin kalau bahasa nota. Kayak gue misalnya gue guru yang baca maulid, lalu diantara jemaah ini ada yang berdiri mentang isya sampai sudah nih ajan nih. Allahu Akbar. Sampai tuntung aja, din diatakan aja. Kalau bang sidin sari kada, ada idin tagur bang, jangan tuntung akan maulid turunnya aja, kada. Diam aja sih, tuntung akan aja. Sampai tuntung aja, lanjut akan baca maulid. Ada sembahyang ada. Ada sembah. Artinya modelnya nih nang ajan nih menampayakan dan nih artinya sembahyang di awal waktu itu lebih utama. Nah ini kurangnya ilmu. Cakainya ilmu, kada banyak, kada ribut, kada tumbur, kada. Nah di sini kada kita dengarkan aja. Kisah tadi kisah aja. Sampai tuntung orang aja tadi. Nah berlanjut dari sini. Padahal ini kan bahasa itu menagur, tapi caranya kada benar ya. Ini panakan modelnya tuh. Modelnya tuh menyepanakan ya Allah. Artinya waktu seorang memimpin pembacaan maulid ada nama agah kayaknya. Nah, artinya secara syar'i ajan di awal waktu itu disuruh aja Pak. Nanti maksudnya kan sembahyang berjemaah nih. Sampai waktu isya itu sembahyang berjemaah dulu kayaknya aja menyambung modelnya tuh pemahaman orang kita awam nih gitu ya kali pemahaman. Nah tapi karena ya kayak itulah. Nah dalam kaidah tuh kan man qalla ilmuhu kasura i'tiradu. Bilanya sedikit ilmunya banyak i'tirad. Ini mah i'tirad aja gawean orang tak. Bapak juga mau ngaji untuk ilmu sampai aja tetap aja masih pengajian sampai aja belajar. Nah itu tak. Itu tandanya tak. Nang disuruh segera di awal waktu itu sembahyang maghrib aja karena waktunya sempit. Selain pada itu waktu salat itu lah ini kemuliaan dari Allah awal waktu. Nah awal waktu tuh jadi ada awal waktu, ada awsatuh, ada akhiruh. Awaluhu, awsatuhu, akhiruhu. Nah sekarang isya awal waktu itu kan disuruh sembahyang isya berjamaah di awal waktu. Terakhir waktu isya itu kapan yuk kehabisan waktunya? Jam 5 subuh. Kalau jam 5 subuh kita tarik sampai ke jam 8 ini berapa jam ya? 10 jam lah 9 dibagi 3 berapa ya? Berapa jam? 3 jam.
Jam 8, jam 9, jam 10. Mun masih jam 10 sebelum isya berjamaah itu masih di awal waktu ngaranna. Nah, ini kada paham fikih. Cakanya paham fikih, kada kayak ini berlaku. Modelnya tuh model menunjukkan kealiman di dalam fikih, tapi itu menampakkan kebodohan kita, kesedikitan ilmu kita tuh kayak itu tuh. Dulu sempat juga ada polemik nangga itu, dikaji bujur-bujur fikih itu, nangaran awal waktu isya tuh sampai mana batasannya. Kalau sampai jam 10, munnya sembahyang isya berjamaah jam 10 itu masih di awal waktu. Apalagi di majelis ilmu, majelis salawat, majelis zikir. Mun isya jam setengah 10 tuh kada mengapa, karena masih di awal waktu. Inya ilmu fikihnya ekit, nah pemahamannya mengenai fikih hingga kayak itu. Bila ajen itu pang awal waktu sudah, pemikirannya diminto. Nah lalu ketahuan orang bungulnya, ya kalah, ya kada. Jadi bahasanya itu melempar batu tabulik kadahi seorang. Jadi badannya ya orang helmnya tuh sampai tuntung diam aja sih, diam aja. Kalau pang membalas kada bedanya. Melawani paribasanya. Ada nya nang lain jelasakan. Tandai kamu nih karena sedikit ilmu dijelasakan nang lain. Nah, nyar paham. Nah, itulah nangaran hilm. Walaupun dipermalukan di tengah orang banyak, itu kada akan memberikan statement buruk kepada orang. Nah, kalau pang melawani kada. Nah, sama juga kadanya bau bapak. Bahari ju sampai juga di pengajian sidin lah. Pas waktu je sidin jangan bah sahabat melawan jin lah. Kayak anak mati kem di haurnya. Pas dalam pengajian itu ada rupanya nang bakawan jin, nang bersahabat jin berdiri am, hantu, setan, dia menunjuk. Nah, ranai aja sidin kalau pang berubah mata sidin kada, lah tatap aja. Nah dia tak koreng aja sidin. Nang lain nang jamaah kayak bon pian kan pada kan, guru tunjuk orang menjadi hantu, setan, mau le mata pian kada kawadah orang itu kata lah. Nah lalu di dalam musola itu cangangan kawadah urang nang berdiri tadi nang patenteng menyambat setan hantu tadi. Nah jesiden ketahuan kalau jesiden nang mana nang berubah nang mana nang kada. Artinya nang berubah tuh hati ini nah, artinya nang kayak apakah keadaan kada berubah suhudnya lawan Tuhan. Lihat Tuhan Syekh Abdul Qadir Jilani ada dalam manakib sidin kalau dah ular gugur turun di gulur sidin masuk ke gamis sidin keluar di tangan sidin murid sidin bukaan bertahan sidin gak ada diam aja karena ini ujian. Nah, ada tadi bicara helm lah, helm tadi walaupun dimarahi orang, walaupun disariki orang, walaupun padahal kan orang kada pintar, walaupun dikuriaki orang. Nah, mengguru harus dikuriaki orang rancak dah. Biasa. Kalau pang merasa punya wibawa harga diri kada. Dasar kita kada berharga diri juga. Nah, orang kuriaki nang apakah selama kita berjalan di dalam jalan yang diridai oleh Allah, jalan yang diajarkan oleh Rasulullah, kita kada peduli, artinya kada usah menghiraukan ocehan orang itu tadi. Malatih nang kayak ini sulit. Nah, sulit banget. Nah, ngalih benar. Apabila kita mampu jadi melaksanakan ini dengan baik, maka kita sudah punya nafsu mutmainnah. Yang pertama, mengurangi atau menyedikiti makan. Banyak ulama bahkan Rasulullah SAW dalam beberapa hadis menganjurkan agar sedikit makan. Kata Imam Syafi'i, perut itu dibagi 3 bagian, sepertiga untuk makan, sepertiga untuk minum, sepertiganya untuk bernapas. Makan sedikit sangat dianjurkan, kecuali diantaranya makan di rumah orang atau ketika menjamu orang. Ngalai malam ini nah, boleh banyak. Jangan mendok baik nah, malu menjamu, mencontohkan dulu lawan anak.
mun di rumah orang tuh jangan pindah kulder makan. Nah, eta tah. Banyak mananya. Atau ketika kita menjamu orang, ya nih, jangan sedikit makan. Nah, makan di rumah orang kan, orang menyurungi makanan. Nah, itu ada apa-apa makan banyak. Cuma jangan pindah kelihatan pindah kayak kelaparan bener bang dua. Sadang-sadang aja. Kalau di dapur orang kada ada lagi nasi madang nang lapian nang di muka. Madang lapian nang di muka. Kalau sudah lah. Jadi makanya juga guru saja. Bila wadah guru tuh, apa kan disuruh guru dimakan gancang-gancang makan. Yang disuruh guru tuh yakin aja kalau kehalalannya lah. Ada mungkin guru ikan menjuluki nang subhat, apalagi nang haram. Jelas saja halalnya nanti disuruh guru nih maka dimakan diminum ada ini minum supan aja orang kan tahu berkat itu nyata berkat ini guruku ini menyurungi berkat yakin aku halal nang sidin sajiakan ini nah kada mungkin haram nang subhat jakadeh din mau unjuk lagi padahal mun kita tahu berkat makan jangan malu-malu makan aja sampai dikautakan sidin ya toh kuliah cuma habis akan kayak apalagi dua berakatnya itu sudah makanya indra jen bila guru memberi guru jangan gak diambil bila guru mau nyurungi jangan gak dimakan makan bener aja ada lagi nang pina malu-malu angwe ini tuh ada lagi lah malu-malu supan tuh ada lagi makan tuh bang ini tahu deh kita nangga ini nah piringnya bunyi saya anak minta makan isinya sudah ayo tiket lagi banyak ini naik ini udah ayo habis ya nah itu nah jadi bilanya makan di rumah orang nah mau kawat toh di ganjangi bahan aja ulun tuh bisa aja melihat guru makan sedikit ya udah kurang guru tuh mangganang kalau nang di belakang itu nah ada kada cukup jadi marah saya aja nah itu jadi jabah husnuzan aja tuh ini macam-macam maka guru cuma dah bila di rumah orang makan gancang apa sih dia mau makan sedikit yakin aja tuh apa nang sidin lakukan itu maslahat kebaikan tuh nah kita mungkin kada tahu kita kadang melihat ke dapur mungkin sidin dibukakan oleh Allah bisyarah nih melihat di dapur nasi kada ada lagi iwak kada ada lagi maka ada hendak makan juga ya kan nah paham tuh buat kamu yang mengerti namanya itu tuh kada bah guru kada malakan lalu aja kayak ilmu nang semalam sidin padahi aja yang di orang surungi sedikit banget makan aja di belakang tuh mana hendak kurang tuh sebenarnya minta japayakan supaya dapat berkat minta nah lain yang sama macam aja yang sama macam aja nih disuruh orang berarti orang pin habis akan kan itu semacam aja ini disuruh orang tak tahu 7 macam nah sampai ke buah-buahnya maksudnya tuh dijapayakan ini guru ting-ting nah minta makanan tadi nah dijapayakan sidin makanya sidin japay gitu untung sidin kibit sampai sidin suap gitu nah dulu berkat sebadataan kan gitu kita mengharap barakat perguruan 10 macam pemberian ini tidak bisa apabila makan tidak banyak akan mendapat kemudian mengapa kita diperintahkan makan sedikit ulama menyimpulkan dalam beberapa hadis Rasulullah SAW apabila makan tidak banyak akan mendapat hidayah 10 perkara ini bila makan gak ada banyak kan dapat ini nih pertama hati menjadi bersih ilmu-ilmu dan apa yang kita dengar dari nasihat-nasihat akan mudah membekas atau melekat apabila disertai dengan hati nang bersih hati bersih itu kan itu nah sedikit makan tak nah yang kedua berhati lembut nah berhati
hati lembut. Nah, bukan kada makan, kada banyak makan nih lah, diberi kena hati nang lembut. Orang yang berhati lembut ia akan mudah tersentuh apabila mendengar ancaman Allah Subhanahu wa taala, mudah menangis apabila ingat dosa. Ini banyak bandar sudah dosa satitik-titik banyu mata kada lalu menyesali nah atas dosa yang dilakukan tadi, minta ampun lawan Tuhan kada lalu. Artinya karasnya hati nih, kenapa makan aja gawian. Munya kurang makan tuh dasar mau titikan belelehan banyu mata nah, nang ketiga orang nangka ini nih mudah menangis apabila ingat dosa, tidak marah dan kasih sayang dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ujar bahasa Banjar apa? Pamarasan. Kada purunan lawan makhluk Allah. Nang ketiga, hilang kesombongan. Orang sedikit makan tuh nah kesombongan itu hilang. Orang yang sombong apabila ia mau melatih dirinya dengan lapar, insya Allah kesombongannya akan hilang. Nah, ini aja. Nah, hendak melatih supaya jangan sombong, lapari. Nah, yang keempat, banyak mengingat kematian. Ya nah, orang nang banyak ingat mati, lapar. Yang kelima, memecahkan syahwat dan maksiat. Yang keenam, mudah bangun malam. Lapar parut tak bangun, baru tak bangun. Coba kenyang parut, malah sampai ajen nggak ada terbangun. Parut kenyang. Ya kan? Apalagi bangun tengah malam nah mencari nasi dingin, makan nah mbahnya goreng dasar kada ingat sampai ke tangkuak ayam. Bayang bangun kuning di jendela. Jam 8 sudah ini bapak. Bayang duha bakunut. Biang duha bakunut, ujar rumahnya. Final lain nih, biang duha, iya mau ujar rumahnya. Biang duha bakunut, tak bangun jam 8, kekenyangan parut. Nah, tengah malam bangun bapak kami makan sih din. Kada makan ngehop mie pulang, talu jarok 3 biji kan, mie nya 2 bungkus mau lagi kenyang. Mbahnya apa lagi nyata bawa ya tak andak aja nah ke bantal mengaruh pulang. Ini apa hendak bangun malam menang kekenyangan parut munnya lapar balik kanan salah balik kiri salah berarti harap sakit parut. Nah ayo kadang anunya kalah jadi tak hiring sedikit kan tak bangun dah menggeruruk parut padi. Nah, jadi kadang-kadang dunia ini pun bisa deh salah satu juga nang menipu lah, salah satu nang mengakibatkan nah penyakit hati lawan di kita nih besi penyakit hati nih, salah satunya mabuk lawan dunia. Hati-hati juga jangan mabuk banget lawan dunia itu ya. Nah, jangan mabuk banget ya kan keasikan lawan dunia kan ingat lagi makan ada juga kalau nah yang aneh tuh berjual nasi bungkus Chandra lawan berjual lontong sekalinya puluhan tahun nih jual nasi bungkus hari-hari jual nasi bungkus nasi kuning si lontong yang dijual nih nasi puluhan tahun kop nama sekalinya apa penyakit mah kronis aneh kalau berjual nasi kuning maka dapat penyakit mah orang mah tuh nak bergerak. Seorang berjual nasi orang aja dikanyangi seorang. Nah jangan juga bacang memudaratkan diri itulah artinya mabuk banget kabi jualan kararamian kada suap lagi seorang nasi akhirnya mah seorang nanti puntal juga ini dunia ngaranya nama jaran seorang. Nah lanjut tak. Kemudian yang ke-7 mudah melaksanakan ibadah. Ini punya lapar parut. Nah, mudah melaksanakan ibadah. Yang ke-8 tertolaknya segala macam penyakit. Nah itu tak.
Kenapa guru aja mati ada makrones, nah kayak itu nya asalnya parutnya tuh rancak kanyang juga, tiba-tiba kosong lalu jadi mah. Cakanya mulai baharinya juga nih udah 70 nggak ada juga mah gitu. Nah makanya menjadi dokter tepat waktu jadi makan ya, kalau tah asal dia dicerna oleh paparutannya. Tapi mun sudah paparutannya diisi dengan zikir, diisi dengan salawat, udah lagi nang istilah paparutan nang luka nih tuh ada lagi bersih. Nah itu nang kesembilan enteng biaya dan mudah warak ya kan. Nabung Ya nggak mbak nasi bungkus nggak ada tapi sebungkus berdua aja, sebungkus berdua sidin. Dan mudah warak. Warak tuh bapik aja kita. Nah angka 10 adalah pamurahnya kayak itu. Di kita ini muka dia ke 7 lapar kadang mau pemurah, tapi muninya 47 balapar pemurah toh. Dia tiap guru kumpul tuh sidin tuh palapar, lalu pamurahnya kadang katulungan merasakan kayak ini rasanya lapar, mah kayak apa orang kelaparan, lalu pemurah dengan harta, pemurah dengan tenaga, pemurah dengan segala-galanya. Nah kemudian inilah rahasia-rahasia yang didapatkan di balik anjuran Rasulullah SAW mensedikitkan makan dan tidak mau terlalu mengenyangkan perut. Yang kedua, mengurangi tidur. Orang yang bisa mengurangi tidur, kata ulama, ia akan mendapatkan kehendak yang baik. Apa-apa yang diinginkan olehnya selalu hal-hal yang baik. Banyak tidur mengakibatkan kerasnya hati dan waktu terbuang. Orang yang tidurnya sampai 8 jam sehari berarti separuh dari usianya hilang. Tuh kita 8 jam tuh guring sehari, separuh sudah umur kita hilang. Orang yang menuju jalan Allah Subhanahu wa taala jika tidur harus kurang dari 8 jam. Jangan lebih. Nah, kurangi pada itu bisa amator. Nah, kurang pada 8 jam itu salik kita nih untuk menuju Tuhan. Jangan limpat pada 8 jam, di bawah pada 8 jam. Kalau 4 jam kau 4 jam aja. 2 jam aja kau sehari 2 jam aja. Itu berkat itu. Nah. Yang ketiga, mengurangi bepandir. Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, nang kurang lebih artinya orang nang banyak bicara banyak salahnya. Man kasura kalamu kasura khata'u. Nah, dan orang nang banyak khatanya banyak dosanya. Dan orang nang banyak dosanya maka neraka lebih utama baginya. Ya lah. Man kasura kalamu kasura saktu, waman kasura saktu kasura junubu, waman kasura junubu pamak aduhun narga itu kah? Nah itu nah. Orang yang banyak bicara akan sulit menghindari perkara-perkara kemaksiatan yang ditimbulkan oleh lidahnya seperti dusta, gibah dan lain-lain. Yalah ngalih kalau banyak pandai. Yang keempat, menyandang atau menanggung gangguan dari manusia. Yang keempat ini bagi orang yang menuju jalan Allah Subhanahu wa taala adalah perkara yang paling berat yang mesti dilalui. Orang ini harus menahan hatinya daripada membalas fitnahan atau gangguan dari orang-orang yang mengganggunya. Jika kita sudah punya guru panutan yang kita yakini yang membimbing dan mengamalkan ilmunya, yang mengajari perkara-perkara yang mesti kita jalankan, kemudian orang-orang di sekitar kita mengatakan kita sesat, itu merupakan salah satu dari gangguan orang yang mesti kita sikapi dengan sabar dan lapang dada. Sudah dua, udah guru bahari, nah, sidin pada akan mengajikan ilmu sasat, baguru sekumpul tuh, tetamu orang nama tuan guru nang memadehin ini. Tetamu sidin salami, sidin cium lagi tangannya nang memadai sesat gitu. Nah, ulun bahari, kadinya bahari banget bang mungkin 10 tahunan aja sangkut.
pada tahu pada akan ulang ngaji ilmu sasat ngapa petengah malaman itu belajar musasat gitu. Ilmu apa aja Pak sambatannya malam bahari ujar guru ayuja nang mana sabar lah jangan baampih nang kada sabar guru kada memaksa juga buat nikam mengaji di sini. Nah cuma ujar guru apabila orang menyambat nangka itu lah itu tandanya Allah menguji lawan di kita nang mana nang setia lawan guru nang mana nang kada. Nah cuma ingatakan aja arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Hak itu nampak kena nang batil pun nampak. Apabila nang kita ajarkan ini adalah hak itu benar kada keluar dari syariat Nabi kada keluar daripada tatanan agama kena dilihatkan aja oleh Allah. Nah lalu ujar guru karena ini sudah ranahnya sudah orang banyak yang tahu mada akan sasat ngaji ilmu macam-macam ilmu betamat kah apakah ayo biar ya guru ini hendak kita bangun pesantren. Nah kita tak awalnya tuh guru tak nak bangun pesantren ada aja hikmahnya orang menyembati ilmu sasat ya guru kita ulah pesantren aja sudah sini. Artinya apabila ini kada diridai oleh Allah pesantren ini kada tentong. Tapi bila ilmu ini diridai oleh Allah Allah yang menentungkan pesantren untuk hamba-hambanya untuk umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya nah itu aja itu sudah akhirnya yang menyembati sasat tadi nah sampai tatawaan ini sudah kalau bang nang membalas kadok dulu nyembatian ada malah nang kayak itu kan kita rangkul lah kita peluk kita nah kita sama-sama menuju Allah sama-sama memakmurkan nah syiar agama Allah Subhanahu Wa Taala sampai sidin berbunyi nang itu tanai macam-macam pada orang pangibul lah pada ayu aja kita leh badan ni kan munang ala-alan kan ampi pihan ada batanan sudah diuji sudah macam-macam mulai murid seko sampai berbanyak berturun pulang berbanyak pulang biasa yang itu karena bukan itu ukurannya ya, ukuran kita mencari ridha Allah istiqamah nang ianya nita istiqamahnya nita nah kita istiqamah juga Pak cuma imbah ini kita libur aja dulu kan bemispo ini Pak bisa nih dikam nih dulu lah jadi imbah puasa pulang kita itu nah jadi kita malam ini nih malam terakhir malam terakhir pengajian kita malam Sabtu di sini lah di pengajian rutinan malam Sabtu ba'da maghrib nih jadi kayaknya imbah hari raya pulang Allah beri umur kita Allah panjangkan umur sehatkan batang tubuh kita sambung pulang lah tapi kadang kau menantuakan dulu guru apabila imbah bulan puasa tuh apakah imbah bulan puasa setengah bulan nah atau imbah bulan puasa seminggu rasanya kada Pang Mbah Raya seminggu masih kipuk-kipukan aja biasanya tadi guru nongol hendak aja guru berjalan adalah bu bini bu anak adalah harus saja Pang juga guru ada juga hak bini guru itu nah selama ini kan bilang tadi kan ke Banjar juga cuma bernikahan aja mbahnya budikai pulang umai aja bini guru melihat Banjar wara mbahnya budikan ayo aja guru ada aja kena wayahnya guru imbah mispo aja imbah mispo kan mandi pesantren libur akan enggak nah itu kan ada urusan itu dulu barang di sini nang anu tuh artinya ada bulan puasa kan kawan tapi nang ada bulan puasa parut lapar lipang ada tapi rame kan ada biar iya nang dilihat nang bagus ada parut lapar ini nyaman tuh berjalan parutnya tidak kanyang ya ada tapi tetap sedikit makan cuma rasa kanyang nanti tetap enggak itu
Nah, jadi banyak keuntungannya. Nah, sabar gangguan orang nih. Jika kita sudah punya guru nang patut tadilah, nah inilah 4 macam jeside. Nang mesti dilatih dengan sungguh-sungguh bagi orang yang ingin menuju jalan Allah. Jika kita mampu melaksanakan ini dengan bersungguh-sungguh latihan, nah maka kita akan sampai pada tujuan mencapai predikat sebagai penyandang nafsu mutmainnah. Sekiranya belum mampu melaksanakan 4 perkara tersebut, maka hendaklah berusaha agar mampu mendekati nang demikian itu. Artinya berusaha memaraki badak. Artinya kanyang asalnya, kok kurangnya sedikit dulu. Saya goreng misalnya 50 jam sehari goreng, kok kurangnya jadi 9. Kita kurang jadi 8. Kita kurang pulang. Ada kau peng batu di pelataran sudah ganas kali badan membuang. Nah, jadi membiasakan tadi teh kita nang mahir nang 10 jam sehari goreng. Tengah hari itu sempat aja goreng. Tengah hari goreng. Tengah hari sampai jaman. Amunnya malam kada beguringan, tengah hari guring tuh asoy-asoy aja ya kalau tah. Ini malam udah guring juga bebaya isya aja pentong ba isya sudah makan berapa udah guring. Subuh hanya bangun. Mbak itu kita tengah hari tuh sudah lebih 8 jam itu tuh. Nah, gitu tak. Dia mulai guring jam 12, bangunnya jam 4. Berapa jam? 4 jam aja adalah. Nah, siang kena 2 jam pada biasanya membalas. Jadi 6 jam aja tak. 6 jam aja. Jadi jangan lebih lah pada 8 jam. Namun sudah nangka ini nih. Nah, sekiranya belum mampu maka ujasidin. Nah, hendaklah berusaha agar mampu mendekati yang demikian. Hamba Allah Subhanahu wa taala ada 4. Nah, ada 4 golongan. Nah, jika kita memandang pada kesungguhannya menuju jalan Allah Subhanahu wa taala. Pertama, manusia yang hatinya penuh dengan zikrullah. Andaikan ia bekerja dunia hatinya tetap ingat Allah. Inilah orang-orang siddiqin. Oh, ini tidak cek wali sudah. Nah, jadi mun wali ini itulah mun nya kada ingat tuh lawan Allah bisa dicabut oleh Allah tuh kawaliannya tuh. Tuh wali tuh. Nah, yang kedua, orang yang hatinya penuh dengan dunia, andaikan ia sholat atau lidahnya berzikir, tetapi hatinya tetap ingat dunia. Sekalipun ia sudah berada di dalam masjid, ini termasuk orang yang binasa, yang dikhawatirkan matinya sulul khatimah. Hati-hati, hati-hati. Mun di masjid tuh sempat ingat duit juga, mau. Di masjid duduk tetap aja ingat di duit nih ya benar nih. Semacam diingat usaha, duduk di masjid nih, khawatirnya bahaya nih. Nah, ingat gawian di masjid duduk. Amunnya di kantor duduk ingat gawian kan sahaja. Amunnya di pasar ingat jualan kan sahaja. Duduknya memang wayahnya pas ini tak ke masjid. Yang ketiga, orang yang bekerja dunia dan akhirat, terkadang ia berzikir sampai ke dalam hati, dan terkadang dunia yang sampai ke dalam hati. Nah ini nih. Angin-anginan nih jahnu anginnya jikirnya rasap ke dalam hati, bahanu dunianya nang rasap ke dalam hati juga. Nah ini nih. Namun lebih banyak zikir daripada ingat urusan dunia. Orang ini jika masuk neraka ia akan cepat keluar. Masuk ya juga ada lawas beruntungnya tak keluar juga tak. Nang keempat, orang nang ada dunia di hatinya dan ada zikir. Namun dunia nang mana, orang ini tidak selamat dari neraka dan lambat keluar. Keimanan pada nama Allah Al-Qadir dan Muqtadir menuntut kita bahwa menguasai diri atau nafsu amarah bisu yang mengajak kepada kejahatan untuk menjadi nafsul mutmainnah atau nafsu yang tentram kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepadamu.
dalam bersalawat kepada Nabi-Mu di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami dan berkah kedua orang tua kami. Matikan kami ya Allah barotaan dalam keadaan husnul khatimah. Wassallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah malam Rabu kita nisfu Sya'ban, malam nisfu Sya'ban. Jadi nang hendak ikut berjamaah beribadah di pesantren, guru persilahkan. Nah, baik perempuan, laki, bini boleh. Biniannya di atas lotengnya, ya, di terasnya, lakiannya di masjidnya, di musholanya. Dan insyaallah guru sendiri yang memimpinnya. Karena alhamdulillah di Masjid Kijang Mas ada Pak Haji Mukhtar yang bersedia mengimami di Masjid Al-Ikhlas ini. Andai tidak bisa beliau dulu jadwalnya di sini, tapi alhamdulillah beliau bisa, dan insyaallah guru memimpin di Masjid Nurul Iman atau masjid yang sementara waktu di pesantren Nurul Muhyiddin. Jadi siapa yang hendak boleh di sana malam Rabu sebelum maghrib datang. Nah, nanti kita sholat maghrib berjamaah, kemudian dilanjutkan dengan ba'diyah maghrib, lanjutkan dengan sholat taubat, lanjutkan dengan sholat hajat. Lalu berniat membaca 3 kali Yasin. Salah satunya berniat minta panjang akan umur di dalam taat ibadah kepada Allah. Ini mukawah jangan tertinggal yang sebuting ini malam ini 10 Sya'ban. Nah, kenapa? Karena ujar guru ulama-ulama menyebutkan ini salah satu amalan panjang umur setahun sekali. Muninya ada kaum baca berniat minta panjang umur dalam taat ibadah baca Yasin nih. Kalau ada umur ke tahun dudi. Kalau ada tamu Sya'ban yang akan datang. Nah, itu banyak sudah kelihatan. Nah, artinya orang yang terbiasa baca ini tiba-tiba Allah sibukkan sehingga yang ada membaca Yasin di waktu maghrib isya. Nah, dengan niat minta panjang akan umur di dalam taat ibadah kepada Allah. Pas kada terbaca Arab tahun itu habis umur di sini. Nah, habis. Nah, itu dah. Nah, jadi ini baik. Tuntung Baisya, tuntung itu 3 kali isya toh Baisya, tuntung Baisya, sembahyang, sunat, tasbih. Tapi sebelum jangan sunat tasbih, sembahyang ba'diyah isya dulu. Nah, tuntungnya mau di pesantren insyaallah baca maulid, tuntung baca maulid, bertahlil, tuntung bertahlil 2 haul. Mbak itu masing-masing kayak gini. Nak pengajian kan, nak membaca amalan la ilaha illallah subhanallah. Nah, langsung aja kita tuh berniat puasa. Nah, anak puasa isok di nisfu Sya'bannya. Nah, itu susunan amalan ibadah kita di pesantren. Anak ke sana silakan. Nah, anak memakmurkan masjid langgarnya pun juga dipersilakan. Nah, kemudian di hari malam minggunya itu malam ke-19 Sya'ban, kita akan melaksanakan ziarah kubra, yaitu rutinitas agenda tahunan, yaitu tirakat Ramadan yang menyambut tibanya bulan mulia. Maka kita bertirakah menziarahi kubur para wali. Di antaranya kita akan menziarahi kubur Habib Basyirih. Selesai Habib Basyirih, bila hanya diberi kesempatan oleh Allah, nah kita akan berziarah ke kubur Guru Judi, kemudian langsung ke pelampaian balik di muka Masjid Al-Karamah Keraton. Nah, sehingga berziarah ke kubur abah dari abah guru kita sekumpul, yaitu Al-Arifillah Al-Hal Am-Turbani. Nah, ibadahnya berkumpul. Nah, yang belikan. Nah, terserah aja kena. Nah, teman insyaallah mungkin ada saja di antara bubuhan impian yang menghubungi akan patwa. Nah, untuk pengawal, mobil pengawal, dari kepolisian, supaya ketertiban perjalanan ziarah ini ada balalajuan bagagamatan itu. Ini ada fatwanya itu nyaman. Nah,
bayangkan tadi kan ada sampai 70-an buah motor camuk. Jadi ini guru ini tahun ini pengawal aja sudah. Nah pengawal minta dari kepolisian mobil pengawalnya untuk perjalanan kita ke Banjar, kemudian kemana ke Pelampaian sampai balik lagi ke Bulika. Nah itu salah aja dia guru udah pakai bis, itu salah aja motor seorang bagus saja bawa keluarga. Nah ziarah kita adalah ziarah kita, guru setiap kali memimpin ziarah itu pasti berdiri, jarang berduduk ya, kecuali Saibul Hajat, Saibul Makbarah, nah itu jarang. Saibul wilayah di tempat itu nyuruh duduk kayak duduk, kadang berdiri aja baca Fatihah, Fatihah 4 baca Fatihah, itu baca qul huwallahnya 14 kali, baca sholawat 15 kali, ayat kursi sekali. Nah sudah untuk doa. Nah berdoa itu pasang niat masing-masing. Jadi ziarahnya setumat sebenarnya, tapi perjalanannya menuju tempatnya itu terlambat. Nah kalau perkara ziarahnya ada lawas kita, ziarahnya aja berdiri juga. Tapi bila disuruh duduk juga banyak ada berdiri aja. Nah itu. Jadi itu aja informasi yang guru sampaikan. Anak 4 silahkan malam 19 Ba'da Isya Maghrib sudah tuakan karena guru pengajian masih di Masjid Ibnur. Nah Ibnur hari itu malam Minggu ya, pada Maghrib tuntung itu boleh ke pesantren langsung dia berangkat kita. Nah, jadi di sana kita menyusun tartib mobil tuh. Kalau sampai 100 kan lumayan aja padatnya jalan, iring-iringan kompoinya tuh. Nah, itu. Cuman niat kita ziarah udah dapat barakat. Nah itu aja ya. Ayo suruh ke makanannya. Ada nih apa nih? Oh bahaul kah? Namanya bahaul. Ya Musa